ndisindise abashumayeli abakhoyo benkonzo, iinkokheli zonke zebandla, indawo nendawo izikhokhele kuzo, ikwaya, ootata bonke, oomama, iintombi zomanyano, abantu abatsha, oobhuti noosisi, abantwana abakhoyo, iindwendwe nabezikhoyo lenkonzo ezokhonza nathi. Abantu bonke kaKristu belapha. Ngelihli lama lokubeni, amvula Yesu Kristu nguwe. Masimbele uThixo osigcinileyo. uThixo sathi sayifumana nale namhlanje leyo. Okubana siphinde sizokungena endlini yakhe. Sizomdumiza, sizomnqula. Zinintsi izinto ezenzekayo, ezifikayo ngenkqubeliso. Kodwa uThixo usigcinile, wasijabala, wasinikela ithuba namhlanje, wasinika amandla okwazi ukusenzela izinto. Kubalulekile ukubana simbulele ke ngaloo nto. Andibonile ke ukulibazela, ngoba ndiyayazi into yobana zinintsi izinto kusayiwa nakuyokuvela, kusekho neemithingi ezikhoyo ezimanyano. Ngqondo okobana singalibazisi ukwenzela ubana zonke iinkonzo ezilandelayo zibe nexesha elaneleyo. Kule ncwadi sigqibele ngayo imfundo, kule vangeli kaMateyu, isahluko sesesine, isahluko seshumi lesine, chapter 14, verse 29. Ehlile uPetros emkhombeni, wahamba phezu kwamanzi esiya kuYesu. Yesu, wena umhlobo womphefumlo, ndiza kuwe uncede ngenhliziyo. Themba limbi andinayo endingabamba lona, noba yimbi andinayo endingengena kuyo. Ndizibika kuwe Nkosi, ndiyinto engenamhlobo, ndithembele kumsebenzi wothando lwakho lonke. Wewedwa umthombo wobubomi, apho bangahlamba khona abangaboni bonke. Hlamba le ntliziyo yam uyenze gcwele yona, ilungise, icokise, uyenze msulwa yona. 195. Yes, wena
Ehlile uPetros emkhombeni, wahamba phezu kwamanzi esiya kuYesu. uMateyu apha ngomvangeli ongumJuda osibhalela le ncwadi owasuka from i-profession yakhe yokuqokelela irhafu yokuqesha ukuphangelela urhulumente, wafumana uYesu wayishiya loo ndawo, walandela uYesu, waphela eqokelela onke la mabali anguYesu nalo msebenzi awenzileyo kule minyaka ebesebenza ngayo. Wayidibanisa, wenza levangeli kaMateyu. Ivangeli lena ine-detail eninzi, uzayiqaphelela laa vangeli inezahluko ezininzi. uMateyu njengomJuda nanjengomntu oyi-administrator i-attention yakhe eninzi ibe kwi-detail nge-detail eyenzekayo kwisiganeko ngasinye. Kodwa ndikhawulezile, uMateyu usibhalela ke ngoku kwesi sahluko esibalisela ngesiganeko esenzeka elwandle. Yena akalubizi igama leli lwandle, kodwa uthi nje uYesu wahamba phezu kolwandle. uYesu uphepha abantu kuba egqiba ukwenza umsebenzi, kanti abantu bambonile bamlandela. Wathi esentlamba emva kwakhe ingamanzi, beza abantu bangathi bayamvalela, wabahlalisa abo phantsi ukuze abatyise beyi-5,000. Ngoku sidibana naye ngoku egqiba ukwenza lo msebenzi. Unyanzela abafundi bakhe into yokokubana hambani nina niwelele ngaphesheya, ngenani emkhombeni nihambe, mna ndizawunilandela. Ngeli xesha nina nisahambayo, mna ndizawukhabe ndindulula abantu aba, ukwenzela into yobana ndakugqiba ubandulula abantu aba ndinilandele. Ayiqhelekanga into yokudibana nabafundi bakaYesu behamba ngaphandleni kwakhe. Ayiqhelekanga into yokubana abafundi bakaYesu bavume ukumshiya ngasemva. Kodwa kule game wabanyanzela uYesu, engabaniki i-choice, ebafaka emkhombeni, ebanyanzela
into yokubana bawele bangene emanzini bahambe. Le nto ke yenzeka nxa kanye ilanga litshona. Olu hambo lwabafundi ngokulwandle luqala nxa ulanga litshona. uYesu akugqibundulula ezihlwele endaweni yokulandela abafundi bakhe. iBhayibhile wenyuka intaba waba yedwa uYesu wathandaza. Wahlala apho entabeni ethandaza khona eyedwa rhamente kaThixo. Emveni komsebenzi awenzileyo uYesu wathatha ithuba esuka ebantwini bonke wahamba wayokuhlala yedwa emthandazweni. Ungathi laa nto siyifundiswayo kwiklasi yabaqalayo, ukubaluleka komthandazo wangasese. Wenza loo nto uYesu kwiinto zonke enokwazi uzenza, wazikhupha ebantwini wahlala apho eyedwa rhamente kaThixo. Wahamba umkhombe nobusuku bahamba. Kuthi nxa buhamba ubusuku kuvuka umoya apha endleleni rhamente. Uvuka umoya futhi uqine umoya. Nolwandle olu luqale ukuzamazama rhamente kaThixo. Ngalo lonke eli xesha uYesu yena uyathandaza. Bantwana basekhaya, abafundi bakaYesu bona umkhombe wabo untlilwa ngamaza phakathi elwandle. uYesu yena uphezulu entabeni. Olu hambo ndithe luqale kungekatshoni nelanga rhamente. And olu hambo luqale iweather futhi irayithi, ingathembisi ngongathi ikhona into ezayo. Kodwa kuthe xa kuphakathi naphakathi nohambo yajika imozulu. Bantwana basekhaya, ngoba uhambo ngelinye ixesha uyalibona uqale kakuhle, kungakho nto futhi engathi izawuphazamisa endleleni. Kodwa uthi nxa uphakathi naphakathi kusuke kuvela izinto rhamente kaThixo. Kwenzeka loo nto apho. Wavuka umoya wazamazama amaza elwandle. Unqanawa ayazola elwandle rhamente kaThixo. uYesu yena wahlala wathandaza rhamente. Lahamba ixesha abafundi bakaYesu babhekishana nolwandle. uYesu yena wathandaza rhamente kaThixo. Lahamba ixesha abafundi bakaYesu bantlilwa ngumoya kwangathi umkhombe wabo uzawuquda, kodwa uYesu yena wahlala entabeni wathandaza. Bantwana bahle bakwaThixo, ithi le Bhayibhile uYesu uzokufika nge-hour yesine. Xa sijonga ixesha uzofika ngo-3 ekuseni. Cinga into yobana uhambo luqale ilanga lingekatshoni rhamente kaThixo. Kodwa lonke eli xesha abafundi bakaYesu babhekishana nolwandle nomoya, uYesu engekho. Bantwana basekhaya, ngoba ngelinye ixesha ebomini bethu rhamente kaThixo zikhona izinto esijijisana nazo rhamente. Zithi nxa sibhekabheka sikhangela into yokubana ingaba ikhona na uncedo lusecaleni eceleni, sifike kungekho nto sinobambelela kuyo rhamente yasekhaya. Kodwa nxa ithemba esinalo into yokubana wakufika ixesha likaThixo, uYesu uyavela. Ngoba wahlala uYesu wafika umlindo wesine rhamente yasekhaya. Wafika uYesu. Ngoku uYesu ufika apha, ufike ehamba phezu kwamanzi rhamente yasekhaya. Ufika uYesu kwabafundi bakhe, akafiki ekhwele kumkhombe, kodwa uYesu ufika ehamba phezu kwamanzi rhamente kaThixo. Amanzi la, ngala manzi mosi lana atshenisha ukutshonisa umkhombe rhamente kaThixo. Ngamanzi la abeke ubomi babafundi bakhe emngciphekweni. Kodwa uYesu la ufika into litshenisha abanye abantu, yena uYesu ufika ehamba phezu kwayo rhamente yasekhaya. Into ebonisa into yokokubana kaloku owethu uYesu ezi zinto sizibona ingathi zizinto ezifuna into yobana ziyasibulala thina, kuye yena ungaphezu kwazo rhamente yasekhaya. Zithi izimeko zethu thina ezifuna uzigubungela, asibonise uYesu into yobana mna ndithemba mna, ngoba
mna ndingaphezu kwazo zonke zibeko nizibonayo. Mhlawumbe yasekhaya luthi ulwandle oluhlelisha ukuqubutha umkhombe afike uYesu alunyathele. UYesu wethu esimkhonzayo ungaphezulu. Mhlawumbe yasekhaya wafika njalo uYesu ehamba phezu kwamanzi. Bona abahlaba kaThixo ebakhumbuza lo nto abafundi bakhe. Mhlawumbe yasekhaya ngokuYesu into endibhidayo kanye into enza nomdla wami kule nto kaYesu. UYesu kwenye igame uYesu uzolise uqhuthele uthethe kanye newenda. uYesu kwenye igame yazona iwenda, ulwandle lwazona. Kodwa kuleli game sidibana naye eadressa abafundi bakhe. Mhlawumbe yasekhaya aka-adressi mozulu, aka-adressi lwandle namoya. uYesu kule game uthi kubafundi bakhe yomelelani, musani ukoyika, ndim. Mhlawumbe yasekhaya uadressa kanye aba bantu boyikayo in the midst of ulwandle. Mhlawumbe yasekhaya uYesu uyayiyeka lo lwandle lenze lento liyenzayo. uYesu uyabayeka abantu basekhaya, uyabayeka besemkhombeni ophakathi kwamaza ofuna ubaqubutha, avelathi kubo kule ndawo nikuyo yomelelani. Mhlawumbe yasekhaya uYesu uthi kule ndawo kanye uzibone ngathi uyatshona kuyo, mamela le nto ndithethayo, musukoyika, ndim ndikhona, yomelela. Mhlawumbe yasekhaya athi umculo wasekhaya ukhona phakathi kwawo. Abantwana basekhaya owethu uThixo ungena nathi nasebarhamlweni nasemililweni. Abantwana basekhaya akazuzikhupha ngexesha lonke, uzasiyeka ngezinye imini kwindawo esikuzo. Kodwa themba into yokubana kwindawo esikuyo ukhona naye. Sufuna ngeli xesha ufuna ukukhutshwa, ngeli xesha sufuna ukukhutshwa. uYesu akazukukhupha ngenye imini, uzavela kuxele into yobana be still, ndikhona. Akazolisi moya kodwa uthi yomelelani kule ndawo nikuyo. Ngoku ndiyazi into yobana kunzima kuni, kodwa be strong, I am here. So sanikoyika, ndikhona. Nabo abafundi bakaYesu ke ngoku bahleli emkhombeni. uYesu uyeza phezu kwamanzi. Now uPetros yedwa umuntu ofumana ikhareji yokushiya indawo esafe. Ngoba xa uselwandle eyona ndawo esafe lokhathele yile ndawo ukuyo ingumkhombe, ingaselwandle. Kodwa kubafundi bakhe boyi-12 uPetros yedwa ofumana ikhareji nokholo lokushiya le ndawo isafe, yokushiya le ndawo iyi-comfort, ingumkhombe, afuna ungena emanzini. Mhlawumbe yasekhaya uPetros yedwa abantwana abahle bakaThixo ngaphezu kwabafundi bonke othi okwaziyo into yobana ashiye kanye le ndawo i-dry, afuna ukungena kanye kule ndawo iyi-danger. uPetros yedwa mhlawumbe kaThixo, kanti ngeli xesha iyafuneka mhlawumbe yasekhaya esasitep sokholo ebomini bethu. Abantu abaninzi baphela endleleni bengekafiki isasesi yabo ilapha endleleni, kodwa umuntu uhleli emkhombeni wakhe. Mhlawumbe yasekhaya into yakhe ekudala icela ilapha phambi kwakhe, kodwa ucomfortable kule ndawo akuyo. Abantwana basekhaya endaweni yokuphuma emkhombeni mhlawumbe kaThixo ngokholo olungasuka kuThixo and go for your dreams. Umkhombe usafe, umkhombe ucomfortable. Kodwa ngelinye ixesha kuyafuneka into yobana siwushiye umkhombe, siphume emkhombeni ukwenzela into yobana sifike kule ndawo sifuna ufika kuyo. Ungafikelela manje
kwizitars, ungafikelela nakwintoni na ofuna ukufikelela kuyo. Just leave your comfort zone. Now UPetros uthe uphuma kwakhe wahamba phezu kwamanzi. No man, akekho umuntu wakhe wahamba phezu kwamanzi ngaphandle kaPetros. Ngoba uye wanokholwa uPetros, wathemba uYesu into yokubana unako ukuyenza le nto. And sinoThixo mose thina engekho nto emnqabelayo. And therefore whatever oyifunayo, yonke into onqwenela ukuyi-achieve unako, just leave the boat. Just take that leap of faith. Just step out of umkhombeni and reach lendawo ofuna ukufika kuyo. U-Esther umJuda u-Esther ungumkanikazi, senza ukuthi u-Esther usendaweni yokubana akuzange umJuda abe sendlini yokumkani. Because amaJuda mose ngokwesasizwe abekelwe bucala. Kodwa sibha ku-Esther engumJuda, engumkanikazi, ekwiposition yepower. Ngoku ezalwa okanye esuka kwindawo engafanelekanga ukubana ukule ndawo rhamente. Into ndifuna uveza amandla kaThixo. Ndifuna uveza amandla umuntu obhinqileyo othembe kuThixo. A praying woman. Ndifuna ukuveza into yobana a praying woman can do anything. U-Esther amaJuda azawutshatyalaliswa, azawubulawa aphela amaJuda. Yena usendlini yokumkani, and ngqondweni yakhe usafe ngoba yena uyikumkanikazi. Akekho seshushane apho ukhutshwe khona umkhosi ubana awabulawe onke amaJuda rhamente. Ilishwa lika-Esther into yokubana awuziyeli ukumkani, awuveli nje uyomqonqoza ungene kumkani, uya xa ubiziweyo kuphela ukwenzela ubana uvulelwe ungene ukumkani rhamente yasekhaya. Kodwa utatomncinci wakhe uModekhayi uyambongoza into yokubana mfondini cinga into yokubana kaloku awukho kule ndawo kuyo ngokubana uvele wakule ndawo. Mhlawumbi kule ndawo kuyo ngoku for isizathu. Mhlawumbi uyikumkanikazi engumJuda for isizathu. Rhamente yasekhaya yicinge loo nto leyo ithi xa uthatha isigqibo cingela bonke abanye amaJuda, sicingela wena nendlu yakho. Rhamente kaThixo, u-Esther wasithatha isigqibo sokuya ukumkani ayowathethelela amaJuda. Kodwa u-Esther akavelanga nje wangaya ukumkani rhamente yasekhaya. Kodwa u-Esther ubize iintsuku ezintathu zokuzila rhamente yasekhaya. Wathi makuzile ukutya, makuzilwe kungaselwa nto rhamente kaThixo. U-Esther phambi kobana aye kukumkani waqala kuThixo rhamente yasekhaya, ngoba uyayazi u-Esther into yokubana amandla akhe avelaphi. Uyawazi u-Esther into yokubana inye into ezawukwazi ukumthethelela kukumkani nguThixo kuphela. Uba yena unokuya ngokunokwakhe, mhlawumbi akunawulunganto. Ngoko ke makacenge uThixo phambi kokubana aye kukumkani rhamente yasekhaya, ngoba umntu othembele kuThixo phambi kokubana enze nantoni na rhamente yasekhaya, indawo yakhe yokuqala nguThixo, indawo yakhe yokugqibela nguThixo. Ngoba uThixo wethu rhamente yasekhaya uthi apho kuvalwe khona uThixo afika vule rhamente yasekhaya. And so bantu bethu ningenza nantoni nofuna ukuyenza ngoba
wena unamandla vela kuThixo. You are so powerful ngoba uhamba noThixo omkhulu. uThixo ngumdali wezulu nomhlaba. Ngoku uEsther waya kukumkani waza into awayoyicela amaJuda asinda. Ngoba wayehamba noThixo. And therefore, when you leave your boat, trust God. Kuyo yonke into oyenzayo. Sineminqweno, sinemithandazo. Umuntu lento abawela ukufikelela kuyo. uYesu umile uthi Yiza. uYesu umile uthi Yiza. Uxelele nje ukubana yomelela ndikhona Yiza. All you need to do ukuphuma emkhombeni. Thathe nje lesa step. Uyekile ndawo ufuna uyabona. Themba uThixo. Njengoba uThixo ucela kufikisa nami kula ndawo. Kaloku eKalvari savulelwa indlela. Asigqithe emntwini wasebuthixo. Ngoba eKalvari ikhuselo lakrazuka. Satsho sane-access kuThixo. Ngoku labani na uyakwazi nje uvela athi Nkosi ndilwele isandla undithandaze. Uhambe nami kule ndlela. Ngoba eKalvari yavulwa khona indlela. UThixo ngayincede, uThixo ngasekugcina, uThixo anomeleza, uThixo anolwela isandla, uThixo aniphe courage yokuphuma emkhombeni okuthi bekunaphakade. Amen. Kuzo 90 standards.
kwangumgogo Thixo wethu wendaba zakho sonenanini. Sibulela Thixo wethu amazwi athi wamthulela wona olusolungileyo. Amazwi Thixo wethu asinika isiqinisekiso Thixo wethu soyento ukuba masiyeke Thixo wethu ukuhlala kwindawo ehleli kuzo. Masize kuwe kanye olusolungileyo. Masikhulule zonke iimbadada esinazo Thixo wethu sizinikele kuwe kanye sonenanini. Siyabulela Thixo wethu ngamazwi amane simafumana kule ndawo ngabantwana bakho. Senzeke Thixo wethu xa siwafumana masisulungele bavulele iintliziyo zethu ahlale kuzo masisolungileyo kwenzela uba asisebenze masisolungileyo senze thina imisebenzi yamazwi akho Thixo wethu. Akululanga masisolungileyo, akululanga kwimikhombe ehleli kuyo Thixo wethu. Siyantlitheka masisolungileyo, sintlitha ngamazwi amaza obubomi Thixo wethu. Maninzi amaza Thixo wethu asibethayo Thixo wethu side sifuna ukudela nezwi lakho Thixo wethu. Kodwa masisolungileyo ngale mini Thixo wethu uthi umntwana wakho uthi kuYesu uhleli ngaphandle masisolungileyo komkhombe Thixo wethu. Usinike isiqinisekiso masiba ukhona ngamaxesha onke. Xa sibulaleka Thixo wethu imithwalo esinayo sinike isiqinisekiso Thixo wethu uba ukhona yena masize kuye. Siyeke onke amathemba semhlabeni Thixo wethu esithi sibalekele kuwo masisolungileyo sifuna ukulibala wena. Senza kungazi ke Thixo wethu kodwa ngale mini umntana wakho nanku uYesu ukhona Thixo wethu. Umile masisolungileyo uyasibiza ukuthi masiphume emkhombeni ehleli kuyo masisolungileyo. Siyabulela Thixo wethu ngomntana kanomama untaniso Thixo wethu. Siyabulela Thixo wethu ngohlumelo masisolungileyo inzala yethu esinika lona masisolungileyo. Khawuvumbulule ke Thixo wethu nasebekude nofefelo lwakho abantwana bethu Thixo wethu ngoba bonke behleli kuloza ndawo bahleli kuzo Thixo. Sasibazisile entendelezweni yakho Thixo wethu, sabanikezela kuwe masisolungileyo. Kodwa namhlanje Thixo wethu bakhanyele iingqeqesho zabazali babo Thixo wethu. Siyabulela Thixo wethu ngoNelson masisolungileyo. Mamphethi kwamandla masisolungileyo angabisajonge emva masisolungileyo ajonge phambili kuwe kanye Thixo wethu ngoba ikhona apha abheka khona masisolungileyo. Siyabulela ke Thixo wethu ngeento zonke masisolungileyo umane usenzela zonke Thixo wethu. Banabo Thixo wethu bangakhange bakwazi ukuphuma ngale mini Thixo wethu baze emnqubeni wakho masisolungileyo. Baphethwe zindawo ezithile ezinje nasephefumulweni siyabathandazela kuwe Thixo wethu. Baneminquba yethu Thixo wethu benabantwana bethu bambi Thixo wethu bamke eminqubeni abengakwazi uba baphine abantwana babo ngalo. Kodwa Thixo wethu sinethemba xa bephuma kule ndawo bazafika abantwana bekhona bephephile iinto zikamtyholi ngoba Thixo wethu umtyholi uyababiza abantwana bethu Thixo wethu babiza kwiindawo zolonwabo masisolungileyo. Sishiyeke thina sinxungutheka Thixo wethu. Emveni koko masisolunge uve izigigaba ezenzekileyo. Kodwa Thixo wethu kwabazali balapha Thixo wethu babafike Thixo wethu abantwana bephephile kuzo zonke ezo zinto Thixo wethu. Sipha amandla ke Thixo wethu siza kudinga singatyhafi endleleni Thixo wethu. Sinika ukholo Thixo oluqinisekileyo ngamaxesha onke singatyhafi ngenxa yamakhwasi bethayo ekholweni lethu Thixo wethu. Bajonge ukuba asekho lathemba limbi Thixo sinalo ngaphandle kwakho ekuphileni kwethu ezantsi emhlabeni Thixo wethu. Sipha amandla ke Thixo ngoku de naphakade. Amen. Sibulele kakhulu ngomlomo ngomkhankaso Thixo lokubaselela Lomzuzu ke masibizeni amaNkosi.